Nyob zoo ib tsoom phooj ywg kwv luag sawv daws, peb rov qab los sib ntsib rau ib clip tshuaj ntsuab ntxiv ntawm kuv yuav tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Yog nej leej twg yeej paub tus tshuaj no zoo lawm no los nej yeej meem siv li nej txoj kev paub mus. Tiam sis nej leej twg ho tsis tau paub tus tshuaj ntawm no los nej nrog kuv saib tus tshuaj no ntxiv. Tus tshuaj kuv tab tom muab rau peb saib ntawm no na, yog ib tug tshuaj ntsuab uas peb cov niam cov txiv yeej txuag tus tshuaj no puag nram ntej nram ntxov los lawm. Muaj ib pab Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas lawv los nrhiav tus tshuaj ntawm no qhov txhia qhov chaw los tsuas teb los mus rau Thaib teb. Lawv hnov hais tias muaj ib tug poj Hmoob nws cog tau cov tshuaj ntawm no, lawv thiaj li ntoj taws taug kev mus saib. Lawv mus txog lawv pom tus poj Hmoob ntawd cog tau 20 tawm tsob tshuaj uas yog tsob tshuaj ntawm no, ces lawv zoo zoo siab ces lawv cia li muab tis tus poj Hmoob ntawd npe hais tias niam huab tais tshuaj. Lawv hais tias tus poj Hmoob ntawd mas cog tau cov tshuaj no ntau tiag tiag, mas lawv thiaj tis lub npe tias niam huab tais tshuaj. Tab sis thaum lawv hnov hais tias kuv kuj yog ib tug tsuv tshuaj ntsuab thiab khaws tej noob tshuaj no khaws cia thiab, cov Hmoob Amelikas lawv thiaj li taug kev los mus txog rau ntawm kuv thaj chaw kho mob. Thaum lawv los mus pom kuv cog tsob tshuaj ntawm no muaj ntau pua tsob heev li, lawv hais tias, o, peb tsis pom qab yuav tis lub npe li cas rau koj lawm, rau qhov koj tseem cog ntau tshaj li qhov peb pom thiab peb xav rau los lawm. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj uas ntau tug Hmoob twb muab ua tu noob lawm, tiam sis tus tshuaj ntawm no cov uas txuag ib txwm dhau los lawm ces yeej muaj cog cia rau ntawm tej vaj tshuaj na. Tus tshuaj ntawm no Hmoob hais nws lub npe hais tias tshuaj xib taw nees. Tshuaj xib taw nees, tau Hmoob cov niam cov txiv thaum ub lawv tis lub npe hais tias xib taw nees no los tus tshuaj ntawm no nws daim nplooj zoo li nees tus rau uas tsuj rau hauv pem teb na, zoo li nees tus hneev taw, lawv thiaj li hu nws lub npe hais tias tshuaj xib taw nees. Tus tshuaj ntawm no nws zoo heev rau tshuaj pab kho leeg, tshuaj tsa leeg, tshuaj tsa leej leeg ntawm lub cev ntaj ntsug, tshuaj ntsawm nruab nrog es ua rau peem chim kum chim thiab lub cev ntaj ntsug cia li xaum tej nqaij cia li nrws es tsis muaj zog lawm. Lawv siv tus tshuaj no yog ib tug tshuaj coj los mus tsaws xyaw qaib noj kuj tau, siv tus tshuaj no coj los rhaub haus kuj tau, siv tus tshuaj no coj los qhwv, siv tus tshuaj no coj los ua tshuaj npuab tshuaj sub, coj los mus pab lub cev ntaj ntsug puav leej siv tau tag nrho tib si. Tus tshuaj no zoo tiag tiag mas yog ua tshuaj kho txha thiab kho leeg mas zoo tshaj tshaj li. Txha lov, tes txhauj tes qes los mus rau lub nruab nrog cev ntaj ntsug no cia li qaug lav tsis muaj zog los lawv siv tus tshuaj coj los mus pab coj los mus cawm tiag tiag. Tus tshuaj ntawm no yog koj cia li pom daim nplooj no xwb koj yuav tsis paub, tiam sis thaum twg yog kuv muab lov, kuv muab lov li no, lov kom nws lov li no na, ces hauv nws tus nqaij tshuaj hauv no nws yuav muaj ib co leej leeg ruj heev os. Zoo li no na, nws cov leej leeg ntawm no nws ua ib co sab leeg khov khov zoo li ntawm no nyob rau hauv, ces nws yog ib cov leeg muaj muaj zog nyob rau hauv no. Dhau li ntawd lawm ib txhia tseem coj mus ua tshuaj muaj zog rau txiv neej thiab os. Cov uas lub cev txiv neej nws tsis muaj zog lawm, lawv siv tus tshuaj no coj mus rau cov cag coj mus tim cawv haus, coj mus tsau tshuaj haus kom rov qab muaj zog tuaj, thiab tseem ua ib tug tshuaj pab leeg, cov neeg uas lub leeg xaum tej tsis muaj zog lawm, tus tshuaj no kuj yog ib tug tshuaj uas mus pab leeg rau phab ntawd. Es hnub no kuv muab tus tshuaj coj los piav tham rau peb mloog, nws yog tus tshuaj xib taw nees. Peb nco ntsoov cog tsob tshuaj no khaws cia thiab peb nco ntsoov siv tus tshuaj no, rau qhov cov laus sawv daws twb muab ua tu noob los ob peb zaug, yog hais tias peb tsis txuag mas tom ntej ntxiv mus nws yog ib tug tshuaj ntsuab Hmoob uas peb yuav tsis muaj siv lawm. Yog li ntawd kuv hais rau peb sawv daws paub hais tias tus tshuaj no lub npe hu ua tshuaj xib taw nees. Es thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau peb sawv daws lwm niaj lwm zaug peb mam li rov qab sib ntsib dua. Thov sawv daws nyob zoo.